Utrjade Assant on võistlus, mis toimub praegu juba 15. korda ja kunagi sai algatatud ta siis Vaivara vallavolikogu poolt ja koos Elo Seltsiga seda võistlust siis hakati alguses tegema. Praegult on temast välja sündinud siis võistlus, kus ka osalesid siis välisvõistkonnad 3 riigist, Soomest, Hollandist ja Austriast. Julgen väita, et tal on hea potentsiaal saada veel rohkem välismaa riike. No selle aasta võistlus tegelikult on raske. Kui inimesed startisid, piltlikult öeldes 12 kraadi oli külma, siis vastu hommikut langes temperatuur siin rassil 25 kraadini. See väsitas inimesi ja tänu sellele on katkestanud juba 17 võistkonnast 5 võistkonda. Võistkonnad hetkel on ülesannete territooriumil, kus nad peavad lahendama erinevaid ülesandeid, alates laskmistest erinevatest kuni tule toetuse väljakutsumiseni. Hommikul kell 8 nad peavad olema koondunud koordinaatidesse, kust algab siis lõpujooks ehk lõpusuusatamine ja võistlus lõpeb Narva Kindluses. Võistlusel võiks väga paremini minna, aga tunne on iseenesest hea, arvestades seda natukest külma, mis siin on. Võistlusformaat on natuke teine, et pinget on natuke vähem, et rohkem on suusatamist. Suusakiirust on rohkem vaja, et see on nagu suur muutus. Varem on rohkem vastutegevusega ja orienteerumisega, et see aasta pole vaja väga kompassi välja võtta. Suusakiirust võiks natuke rohkem olla, aga muidu mõned võistkonnad on juba katkestanud, selles suhtes läheb meil hästi. Et plaan on ikka Narvani minna ja veel nii palju punkte võtta kui võimalik. Võistlus oli teistsugune kui eelnevad 5 aastat, mis ma siin käinud olen. Ja see on asi, mida ma ootan terve aasta. Minu jaoks oli suusatamine kahtlemata kõige raskem, sest ma ei ole sellega kokku puutunud. Et kui see jooksuosa tuli, siis saime nagu hakkama, aga suusatamisega oli kõige raskem. Et meil pool tiimi oli siuke, kes on 3.-4. korda, aga me ühe teisega olime esimest korda ja päris raske. Pärast sellist rasket võistlust ei ole kohane väga pikki kõnesid pidada. Utrjade Assant on väga olulise tähendusega Eesti ajaloos. See on see, kus me saime kätte oma tegelikult piiri. Ja see on see sündmus, mis tegelikult näitas ka meie sõprade ja liitlaste head tahet. See on tähtpäev, see on üritus, mida me peame tähistama. Ja tõepoolest tänan teid kõiki selle pingutuse eest ja selle eest, et see võistlus on elus, elujõuline ja sellel on tulevik. Kas ma saan loen õigesti välja naiskodukaitse Tallinna ringkond? Oli nii, jah? Jah. Kolmas koht, kaitsevägede pahutus. Ja teise koha sai siis Kaitseliidu